Бик ерактарда булгам да, һин бер касанда онытма, тик һин генә минең хыялымда. Одакламай килермен, иренеңдән үбермен, үдем менән алып китермен. Онытма минең әйткән һүзләремде, онытма минең һине һөйгәнемде, онытма минең ошо ярымды, онытма минең һинең өчен янганды. Онытма минең әйткән һүзләремде, онытма минең һине һөйгәнемде, онытма минең ошо ярымды, онытма минең һинең өчен янганды. Очрашуды мине көтәм, һинең янда гына булгым килә. Одакламай килермен,